jih. Cit Teungku kalon bak Facebook uroe nyoe le that pendakwah dijadikan TikTok. Ya kan? Abdul Somad ipeugah keu TikTok. Das'ab Latif ipeugah keu TikTok. Lôn tuan, lôn kalon lam padum boh ikirém-kirém lé ureuëng bak lôn. Teungku droeneuh ka ipeugah keu TikTok. Na ureuëng inong kôb lagak ureuëng inong aneuk inong nyang tari di atah ipeugah lôn keu TikTok. Alah galak keu lôn, oh. Alah memang teungoh diejek lôn, wallahu alam. Nyan kalon. Ipeugah keu TikTok, iejek. Dakwah lagée nyan. Dakwah gob na pernah taejek teuh? Hana. Meusti dakwah bak TV, dum pendakwah bak TV, uroe nyoe peulawak-peulawak tukang dakwah bak TV kan? Ha kan? Contoh cinta meusti kan na soe jih jameun, si Komar nyang dakwah nyang peulawak nyang dakwah. Uroe nyoe cit bak TV ban beungoh neubuka TV, plak neubuka TV na bak Trans 7. Na dakwah watée beungoh meunoe ustaz jih kan. Jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Nyan meunyoe pendakwah gob, gob macam dakwah, hana soe ejek. Tapi di saat dakwah Aceh pasti taejek. Pluk ipeuék bak YouTube, sa, ituléh lé ureuëng suka, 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 suka macam tu. Mantap Teungku. Alhamdulillah Teungku beusehat droen Teungku. Amin ya Allah. Rupanya siap tuléh Teungku nyang gadoh peugét lawak. Tuléh Teungku gadoh peugét lawak. Padahai lagée lôn peugah bunoe kan ka iéleumé lôn peugah dum kan. Ha, lagée cerita bunoe kelebihan Nabi. Ha, nyan hana jiteupeue jih. Ipeugah Teungku nyang gadoh peugét lawak. Padahai trok bak ma jih galak jih keu dakwah keuh. Ha. I Teungku lheueh meunyoe Teungku geupeuék bak YouTube, meusti droe geupeuék bak YouTube. Nyang pertama droe geuh na pahala, nyang kedua na péng. Ijih kon nyang na péng hana pahala. Nyang penting beuna pahala, ya kan? Dudoe péng geukirém keudroe lé Allah. Ha, teuma droeneuh Teungku le lagak bak YouTube, nyan ubé nyang ka ipeuék lam YouTube nyan hana YouTube lôn. Ilôn hana ata nyan. Nyang gob peuék nyan. Man na idin bak droeneuh. Pajan lakée idin man bak lôn? Hana soe lakée idin bak lôn. Ha. Maka jeuet bagi-bagi dakwah Teungku meunyoe hana idin po han jeuet neukalon ituléh keuturonan Nabi keunan neukalon bak nyan pi kheun bak keureutah. Ituléh kan susunan riwayat hidup Nabi atau keturunan Nabi dari Nabi Adam, keunan jameun. Ituléh sampai trok bak Nabi Muhammad. Bak ujong puta ituléh dilarang memperbanyakkan tanpa izin daripada tukang tulisnya, kan? Ha, tu nya. Hanjeuet jih. Hanjeuet bagi-bagi meunyoe hana idin gob. Ha, leubeh-leubeh ureuëng nyang peugah-peugah YouTube nyoe lôn peugah uroe nyoe. Tanyoe hanjeuet nyan dari segi negara mantong salah droeneuh. Na hak cipta. Jadi hanjeuet tanyoe uroe nyoe bloe HP saboh duek binéh jalan, foto-foto gob, kamera-kamera gob, na gob meucungke balek reubah Honda, peuék bak YouTube. Na ureuëng inong itamong ija krong lam jari Honda, meusilak rok-rok geuh abéh ata-ata nyan deuh, yak foto yak peuék bak YouTube. Hanjeuet. Hanjeuet. Man geukheun lé ureuëng hai nyoe agama deungoe jih kon. Hai, agama meusti tacu agama tabagi-bagi keu gob jih. Meusti meunoe lôn peugah, Quran nyan agama peue kon? Ka agama lam Quran, Quran. Meusti tabeudôh tajak bak tukang meukat Quran, tacu Quran, tacu kitab saboh keudè, tiak bagi-bagi di rata dayah jih. Hanjeuet leubeh lom Al-Quran hanjeuet meunyoe cu hanjeuet jih. Ya, maka setiap kitab-kitab bak ujong geutuléh cit lagée nyan. Ya, dilarang memperbanyak tanpa seizin pengarang dan sebagainya. Maka bagi-baginya hanjeuet cit. Mak Abdul Somad jeuet lagak bagi Teungku. Ya, beda Abdul Somad nyoe Abdul Wahid. Abdul Somad na tim droe, jih ka lheueh peuék bak YouTube jih na tim ipeuék bak YouTube Abdul Somad. Alèh nyan baru bagi-bagi lé ureuëng, berarti ka lheueh na pernah meusti tapeuék ata Abdul Somad, nyata ka lheueh ipeuék bak YouTube. Ya, meunan. Na tim droe, ilôn hana tim, ilôn nyang na tem teukai. Maka hadirin yang berbahagia, ka ci beuserius malam nyoe, insyaallah tadeungoe dakwah nyoe ka lôn tuan bahas, takupaskan. Malam nyoe bék lé tapeugah teuntang lahé Nabi. Hai Teungku memperingati lahiran Nabi. Nabi ka lheueh tadeungoe-deungoe cerita. Maka Teungku peugah cit keu lahé Nabi bacut, lôn peugah cit deungoe. Lahé Nabi 12 Rabiul Awal di kota Mekah, kuburnya kota Madi. Na leungkap ata lôn peugah? Ha, kabeh, ya Allah. Bék sampai enteuk abéh dakwah na ureuëng peugah Teungku beuklam meubacut hana geumeuceukat keu Nabi. Nyang kali lôn peugah, lahé Nabi 12 Rabiul Awal, lahé di kota Mekah, kubur kota Madinah. Ka meulinggai rek kabeh. Meunyoe meunan malam nyoe, taneuk peugah nyang ka seuring tadeungoe lahé Nabi, ya, ayah Nabi bernama Abdullah, ibunya bernama Siti Aminah, nek neuh Abdul Muttalib. Tapi malam nyoe, nyang seuring tapeugét nyoe, nyoe tapeugét nyoe maulud Nabi nyoe, taperingati maulid Nabi. Pakon geutanyoe taperingati maulid Nabi? Nyan, aci neudeungoe mi. Nyoe kan deungoe ka paih nyoe? Ha, insyaallah. Keunan u luwa nyang keudeh na deuh su keudeh? Bak rumoh jih na deuh su? Meunyoe hana deuh na bak Kapolres Bireuen neudong. Ya, nyan ban sifeuet ureuëng geutanyoe nyoe. Na ureuëng geutanyoe kan, ya, geudong cukôp jiôh, teududoe kan, geujak peugah bak tukang son, ka beuraya su bacut. Hana deuh keudeh, igat nyan 8 kilo geudong, pane deuh. Ha, ya kan? Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe ka lôn tuan tamong dalam inti permasalahan. Tapi meunoe lé BO, nyoe dang-dang lôn peugah nyoe. Droeneuh lakée meuáh mi, nyoe kon dajeue lôn. Lôn kon dajeue lôn peugah nyoe, tapi beutôi lôn peugah. Nyoe lakée meuáh ureuëng-ureuëng inong nyang hadir nyoe na nyang mumé lam kawan? Na. Hai dub noe ramé na, hana nyang mumé meudua droe. Keupeue lôn tanyong ureuëng inong mumé? Sabab meunoe jih, nya, meunyoe droeneuh nyang mumé, ci neudeungoe. Apalagi kandungan droeneuh 3 buleuen, 4 buleuen dan sebagainya, nyoe droeneuh kan aneuk miet lam kandungan. Di saát lôn peugah ceurita nabi-nabi nyoe, neubeuet jaroe, neugusuk bak pruet. Bak pruet soe Teungku? Bak pruet droeneuh bék, bak pruet gob ipoh neuh. Neugusuk bak pruet, neuniet lam até. Hai aneuk, nyan ka deungoe ceurita Nabi aneuk. Beukapatéh aneuk meutuwah, beukameuiman aneuk meutuwah, kah beujeuet keu umat Nabi. Nyang meunan-meunan ju neuniet, kah beusaleh aneuk meutuwah teulahé keuh. Mana fungsi Teungku? Fungsi. Jangankan bijéh manusia, bijéh bak kayée meupeungaroh ngon ureuëng pula, kan ya? Ya. Na tom neudeungoe droeneuh ureuëng pula jagong han geubi teuhah babah? Na? Ha. Ureuëng nyang peulom gigoe geusineuk-neuk sapat ka tuha lagée kamoe. Nyan cara pula jagong meunyoe babah teuhah sira tampép-pép, entena neuk jagong peureuseh igoe geutanyoe sineuk-neuk sapat. Cara pula bak jagong, keunoe neu-eu. Pakon lôn peugah nyan na lôn eu ureuëng pula jagong inan. Lagak that jagong. Jameun geupeugah lé ureuëng awai, cara tukai. Tukai nyan artinya kayée nyang tacop nyan, bék tamat sikhan. Meunyoe meunoe cara tamat tukai pluek tatôb, secara ilmiah, peue kheun meunyoe lawét nyoe keu pertanian, menurut ilmu pertanian mungkin hai pati. Tapi ada kalanya nyoe berpengaruh. Meusi tamat tukai meunoe sikhan tatôb, nyoe tena neuk jagong Teungku sikhan, siteungoh jih han peunoh. Cara phon, jaroe beututôb ateueh. Nyan bak tukai, pluek keu syarat. Keupeue beututôb meunoe? Geumeuisyarah supaya aneuk jagong peunoh troh keunoe bak uram. Nya, watée tapulik. Ka. Nya, bék kapu, halo? Nya, bék karu, nya, keunoe peurunoe ma keucala pula jagong. Ka hana deungoe dakwah malam nyoe, jeuet neupula jagong singoh, ya rugoe nyan. Ka? Ureuëng awai geupula boh reuteuk kacang panjang. Cara geupula boh reuteuk ureuëng jameun geukeuhuruek bacut, geucok ôn u. Geukoh ôn u nyang panyang geupeuduek hinan, geucok aneuk reuteuk geupeuduek geupeuilée. Keupeue? Geumeuisyarat, lagée nyoe panyang ôn u, beupanyang-panyang boh reuteuk. Maka boh reuteuk jameun geupeuduek bak punggong itangen trok bak tanoh meureuh-reuh. Nyan kalon. Ureuëng pula u, ureuëng pula u han geubi dong pula u. Meunyoe tamat bak u sira tadong tatiek boh u, tena boh u singoh cabeueng peuleupeue u meunoe suyok. Watée suyok peuleupeue boh meugantung, patah cabeueng, patah mu jih, masam ie u han mamé. Maka geuyue duek, geuyue cok jaroe ban dua blaih, geuyue peuduek ateueh pha. Keupeue tapeuduek jaroe ateueh pha? Supaya tamat boh u meunoe, tena boh u singoh iduek ateueh peuleupeue, meuisyarah. Ureuëng nyang pula bak meuria lam paya, supaya ngak ijak bak meuria nyan sibak geupula, ngon ieu bak meuria nyan saboh paya, lheueh geupula sibak geu-eu geuh nyan saboh paya. Droeneuh mi, na tom peureunah neudeungoe ureuëng mumé geuyue baca surat Yusuf? Ha, keupeue? Supaya teulahé aneuk beutari geumeuisyarah karena Nabi Yusuf nabi nyang paleng tari, sampai ikheun lam lagu, "Rupa di Nabi Yusuf cahya rupa neuh sang buleuen purnama." Rupa Nabi Yusuf cantik. Maka tanyoe peureulée antena aneuk beutari, droe teuh beutari, aneuk beutari. Maka baca surat Yusuf, padahai dum surat laén lam Quran. Pakon han tabaca surat nyang pertama Al-Baqarah? Karena Al-Baqarah nyoe makna Al-Baqarah bahasa Arab leumo. Tatakot talahé aneuk miet lam weue tamong. Maka tabaca surat Yusuf ngat lagak aneuk. Geutanyong lé ureuëng meunasah dayah, "Droeneuh Teungku hana tari lagak?" "Ilôn mak lôn salah ayat. Mak lôn watée mumé keu lôn ayat kursi geubaca. Hai maksud lôn ayat kursi kon hi lôn lagée kursi. Ilahukum ilahu wahid." Maka geuboh nan lôn Wahid. Ya, meunan. Maka ci neukalon peungaruh. Meunyoe meunan ngon tabaca-baca nyan mantong peungaruh. Ka? Meunyoe meunan droeneuh nyang na nyang mumé, neudeungoe beugét, bék karu-karu neuseungab. Watée lôn peugah ceurita Nabi neugusuk bak pruet. Ka? Ka siap? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon geutanyoe tapeugét khanduri Maulud? Ya, nyoe jeuet keu permasalahan. Jadi khanduri Maulud nyoe aneh geutanyoe di Aceh. Tapeugét khanduri-khanduri nyang laén, hana ureuëng beungéh. Ka ya? Meusi tapeugét di meunasah dayah nyoe saboh khanduri rayeuk that. Meusi ukeue nyoe tanggai padum, 25 meusi. Atau tanggai 4 Desember. Uroe ulang tahun milad GAM. Nyoe ka tajeuet peugah, meunyoe beureukan tapeugah, lheueh tatreun, nyan hana teumeung treun keudroe di peutreun lewat nyan. Ya kan? Tapeugét milad GAM, ulang tahun GAM, ha kan? Peugét bak 4 Desember, tasie leumo 10 boh i gampông tanyoe, ipeuduek lé awak GAM. Na ureuëng peugah nyan bid'ah? Hana. Tapeugét 25 Desember keudeh memperingati tsunami, ulang tahun tsunami. Na ureuëng peugah bid'ah? Hana. Tapeukawen aneuk di meunasah dayah tasie leumo limong boh. Hana ureuëng peugah bid'ah. Ureuëng meunasah dayah na blang geupeugét khanduri blang. Na ureuëng peugah bid'ah? Hana. Tapi watée tapeugét khanduri Maulud cit ka muncul di media sosial, ka na ureuëng peugah bid'ah. Aneh kan? Aneh. Pakon khanduri laén hana soe peugah bid'ah? Pakon Maulud nyang jeuet keu permasalahan? Maka hadirin yang berbahagia, ci neukalon, pakon geutanyoe tapeugét khanduri Maulud? Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe uroe lahé na. Ada orang bertanya, na ureuëng tanyong, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe gét?" Gét lahé Nabi. Pakon leubeh gét lahé Nabi? Andai kata Nabi hana lahé, sungguh tidak ada Lailatul Qadar. Oh, Lailatul Qadar Teungku treun malaikat, adak lahé Nabi peue kureueng? Tanazzalul malaikatu warruh. Nyan teson sagai. Tanazzalul malaikatu warruh. Turunlah para malaikat. Ubena malaikat nyang na di langét, ban tujoh lapéh langét treun u bumoe malam lahé Nabi. Watée neutreun malaikat neubentangkan sayap, neubuka sayeuep, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblis-iblis yang ada di langit tidak bisa turun. Iblis Teungku han jitreun. Watée ieu puta keujadian, ineuk treun ka tutôp donya ngon sayeuep malaikat. Iklik Iblis yukôb raya Teungku. Malam lahé Nabi, Iblis kôb raya iklik. Jadi Iblis nyoe na padum-padum boh teumpat iklik, nyoe lôn peugah panyang ceurita eunteuk. Tapi di antaranya malam lahé Nabi, watée neupeutreun surat Fatihah, ubé raya iklik Iblis. Ya, rupanya malam lahé Nabi. Watée neutreun malaikat mandum Teungku, lahirlah Nabi tanyoe, jeuet Teungku buka kitab Majlisus Saniyah. Nyoe lôn peugah nan kitab sabab na ureuëng beuet lam gampông nyoe. Ya kan? Ban hana kupeugah nan kitab, nanti pike bangai that kée. Kang, watée lahé Nabi tanyoe teucrup lahé, posisi Nabi kita tiarap. Teucrup. Lagée ureuëng seumbahyang meunoe jaroe bak tanoh ban dua blaih, teuôt-teuôt tidong, ulée meutangah u langét. Di saat kepalanya terangkat ke langit, mulutnya terbuka, iteubiet su lam babah Nabi tanyoe, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Masya Allah, begitu beliau lahir ke dunia, nyang teuingat keu geutanyoe ilée phon. Tanyoe rab maté gohlom teuingat keu gobnyan. Pakon Nabi lahé tanyoe, pakon lahé Nabi posisi sujud, Nabi membawa solat. Pakon Nabi neutangah u langét, Nabi neuesakan Allah. Pakon teucrup, andai kata terlentang Nabi geutanyoe deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. Hadirlah dua orang wanita, Asiah dan Maryam, diceritakan dalam kitab Barzanji. Hadir Asiah, neubeudôh Asiah, neuteugom Nabi tanyoe, neubeuet Nabi tanyoe. Di saat watée neubeuet, meukeumat Nabi bak tanoh. Meukeumat, geubeuet-beuet na, teubeuet han bahasa Aceh. Hai tem teubeuet, hék geubeuet han teubeuet. Neukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tabeuet sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn tacok, tabungkôh bacut sinyak lôn, tapeulimbot jih." Geucok ija sab geubungkôh Nabi, bnak barô teubeuet. Pakon watée geubeuet-beuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet teubeuet deuh cit keumaluan, cerita tetap sama, umat tidak akan punya iman. Ya, ni. Nyang keujeuet dak maté geutanyoe ureuëng Islam, meusti dikeudi maté lam ie tilheun, kan meugom mandum manyét. Le keujadian manyét teugom lam ie. Pakon bék deuh keumaluan, nyan ban geupeumulia trok bak umat Muhammad. Tapi kafé-kafé neu teutueng bak TV tueng meutimba pam reulah ie teulinteung meunan. Ya, meunan. Jadi ini hikmahnya. Maka hadirin yang berbahagia, ban geubeuet lé Asiah, neukalon muka cukup lagak Nabi geutanyoe. Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watée lahé Nabi tanyoe hana meulabu ngon darah, yoh wiladah tan meuligan, hana darah meusineuk, hana darah, masya Allah, gleh that-that lahé Nabi tanyoe, putih beureusi, harum wangi, masya Allah. Watée lahé geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Teugeu lé mak bidan lahé ka lahé hôi. Hana geutuho, geukheun bak lakoe, bak ayah teuh, ka tapeuék ie keunoe bacut. Beudôh ayah geupeuék ie saboh tima, han sép saboh tima, geuthat jai teubiet darah. Nyoe ka teubiet darah batée lom, siat teuk darah kayée kadang. Mangkiban cit sanio peuék. Peuék sanio siram-siram teuma aneuk miet ubé kaca aqua, han sép buleuen lahé meukarat bacut. Karena ini ikot pilkada ukeue. Lahé Nabi tanyoe, malam lahé Nabi tanyoe nyan hai mi meutuwah, angén hana ipot leupie that, keuadaan hana su'um that, binatang-binatang seungab, alam nyoe teunang, hana meusaboh binatang imusu. Teunang, itulah Lailatul Qadar yang luar biasa. Nya Lailatul Qadar. Ha, seungab that-that alam nyoe. Teulahé tanyoe, nyang peurtama klik mak teuh. Kana ureueng inong gohlom pane. Ah, keunoe, keunoe, ukeue, ukeue, blah ranoe, blah ranoe, dek. Ya, neubuka, neubuka jalan beuôt mi. Neubuka rauh beuôt, neugesek ngai utamong. Ya. Keunoe, keunoe, ukeue. Hana peue. Ya, keunoe. Ah, keunoe ukeue, ukeue. Ya, empat luah tu empat. Ah, nah. Jak ju jak. Hana peue, meunyoe meukarat keuneuk woe, enteuk woe ju hana masalah. Ya, hana peue-peue. Ladôm meunoe ya geuenteuk teungku geukheun geutanyoe, tanyoe meukarat tanyoe woe hana peue-peue. Hai deungon woe. Ya, meunan. Ah, meusi ureueng jiôh tapi ureueng meunasah dayah han jeuet woe. Hanjeuet. Pane jeuet jak woe droeneuh, droeneuh neuundang lôn keunoe, lôn jamé. Teutrok keunoe droeneuh hana neupeumulia jamé. Salah. Hana adab droeneuh neujak woe. Ya, lheueh neuundang lôn keunoe ka tinggi-tinggi lôn keunoe. Hanjeuet. Ureueng gampông laén geujak keunoe, masalah keuneuk woe, silakan. Hak ék geudeungoe, sikat rauh geujak woe, na peue ureueng meunasah dayah hanjeuet woe. Oh, teungeut teungku éh ju lam tika inan. Ya. Oh, itôh ujeuen teungku beutimoh ni inan hanjeuet woe. Ka lé? Ka? Kembali lom kepada cerita tanyoe. Rupanya teulahé tanyoe teungku nyang pertama klik mak teuh. Hino peue kheun klik? Mo kheun? Ah, klik. Ma teuklik. Aduh, Allah, Allah. Nyang na teuingat keu Allah. Ya, teuh nyang teuingat keu Allah, nyang hana teuingat keu Allah. Aduh, aduh. Hana teuingat keu Allah, teuingat keu ureueng syik. Keu soe teuingat? Keu mak. Mak eh. Aduh, mak eh. Meukeulakoe jareueng. Hana ureueng kheun, lakoe eh. Tanyoe takheun, "Mak eh, mak eh, sakét that, mak. Aduh, aduh." Nya, nyan watée aduh-aduh nyan, andai kata na ureueng tanyong, meusti geujak geutanyong, singoh-ngoh lom. Pasti jawaban nyoe, "Han lé, han lé, han ék kulé lagée nyoe sakét." that, sakét that. Han ék lé tapeugah, han lé, han lé. Nyang watèe sakét, watèe lheueh nyan, lheueh meulahé itanyong lé gob. Lom, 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 lom. Geutanyong lé ureueng, "Ék na ureueng kheun lom, lom, lom?" Pakon tan? Tatanyong bak ureueng meunasah dayah, "Droeneuh padum boh aneuk miet?" "Peuet, Teungku." "Agam mandum ban peuet." "Hawa ku inong saboh teuk, ka hawa lom nu." Mak iklik. Aduh, aduh. Nyang gura na mak tuan di samping, mak tuan pih geuklik. Geukheun lé mak tuan, "Alah, aneuk, bèk kaklik lé. Ka saba aneuk. Kakheun, ka meuratéb-meuratéb aneuk meutuah. Bèk kaklik." Igoe nyang pih geuklik. Mak bidan di samping. Udah ka geu klik-klik, geuklik di mak bidan. Kheun mak bidan, "Bèk kaklik mandum. Aneuk meutuah keureuja ilong lagèe nyoe." Ka geuklik gobnyan lom. Aneh. Nyang gura keuneuk meulahirkan malam, ijak burông, burông-burông iklik. Pokok jih meuklik-klik lah rab saboh keucamatan ureueng klik. Tapi, hana deungoe, ya? Watèe lahé Nabi, seungab, seungoe. Nyan, neucok lah, neutreun malaikat bunoe, neucok Nabi geuta, neupangke, neupangku, bahasa geutanyoe geucok geutimang lé malaikat, suab geupangke lé malaikat, ho geuba Nabi tanyoe geupeuék u angkasa. Keupeue geupeuék u angkasa? Geujak peugah bak cicém nyang teungoh ipo. "Cicém, Muhammad ka lahé, seluruh binatang jenis yang terbang di angkasa, pengumuman Muhammad ka lahé." Maka na ikheun lé awak nyoe, "Cicém-cicém nyang jiteureuh bang, dum binatang di dalam rimba." Mandum seunang. Rupanya cicém-cicém seunang. Neucok lom Nabi geutanyoe lé malaikat, geuba u langét lom. U laôt. Trok u laôt neupeugét pengumuman lé malaikat, "Wahai eungkôt, peue mantong jenis yang ada di air, yang ada di laut. Hei, pengumuman, pengumuman. Muhammad sudah lahir." Ubena eungkôt lam laôt, iteumugom, seunang geureumom-geureumom, kon ié ngon surée, kon keurapée ngon calée, tapi trok bak sabée cungke balek. Seunang até wab lahé na, pakon? Karena janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Nyoe keuh hikmah, maka alam-alam nyoe seunang. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat, ho geuba lom, geuba lauteun rimba. Keupeue geuba lauteun? Jak peugét pengumuman bak binatang nyang na lam uteun. Pengumuman, hei lat batat kayée batée cangguek purée tiangsa. Mandum, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé. Ubena bak kayée sujud. Ubena binatang sujud. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asée. Nah, bui ngon asée nyang hana, nyan laén partai dua ai. Menurut hi sang partai ilegal. Laén mandum sujud. Apa artinya? Lahé Nabi tidak semuanya pro, tapi ada yang kontra. Maka dak teukeudi geupeugah pengumuman lé Pak Geuchik geutanyoe. Ukeue, hai peue tasie leumo sigoe meudua boh di gampông tanyoe tapeurayeuk mulod, taundang aneuk yatim mandum. Nyan cit ramé ureueng setuju, tapi meudua droe lam kawan na nyang hana setuju. Geuapi-api ulée. Rupanya yeh partai blah radeh nyoe. Ha? Hana lôn peugah bui asée, lôn peugah partai blah radeh sagai. Ka. Ka jeulaih. Ha, cit neudeungoe teuh lôn peugah nyoe. Ya, nyoe ka jeuet nyoe, aneuk, nyang beutôi, nyang mumé, nyang mumé. Bèk enteuk meunoe, gusok-gusok bak pruet. Ya Allah, Teungku, aneuk lôn beuhi keu Teungku Wahid. Nyan ka gura lom. Ha. Bèk beuhi lôn, enteuk ka pike lakoe droeneuh, lôn selingkuh ngon droeneuh. Oh, ka trok. Ka. Rupanya neucok lom Nabi geutanyoe lé malaikat, nyan baru geujak ba lom keudeh, ha, geujak pulang lom. Rupanya lahé Nabi mandum asoe donya seunang. Hai, maka lôn ulang bak thot, uroe nyang paleng gét lam donya nyoe adalah uroe lahé na. Nyang keudua, uroe nyang paleng gét lam donya nyoe adalah Lailatul Qadar. Pakon gét Lailatul Qadar? Simalam taibadat malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Simalam taibadat leubeh gét lagée 1000 buleuen. Pajan taneuk ibadat 1000 buleuen. Nyan keulebihan Lailatul Qadar. Nyang keulhée, toh malam nyang paleng gét lam donya nyoe, yaitu nisfu Sya'ban. Pakon gét malam nisfu Sya'ban? Karena malam nisfu Sya'ban, ban tujoh lapéh langét teuhah pintoe langét. Ubena doa-doa neutueng mandum lé Allah, terkecuali na padum-padum boh golongan manusia nyang hana geutueng doa. Nyan teuma teuh nisfu tapeugah, bék tapeugah malam nyoe meujampu masalah. Alheuh nyan toh lom malam nyang gét setelah nisfu Sya'ban, malam Asyura, 10 Muharram. Bak 10 Muharram le that peristiwa-peristiwa. Peue peristiwa 10 Muharram? Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, diangkatnya Nabi Isa ke langit, termasuk akhraja Yusuf minas sijjin, keuteubiet Nabi Yusuf dari penjara, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Le that peristiwa. Kasyafad dari an Ayub, geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub. Meunyoe tato cukôp panyang cerita. Nyan insya Allah teuma tapeugah teuh Muharram. Nyoe kon musti beuneundang lôn lom, nyoe kon promosi biasalah. Hai meunyoe neuundang teungku laén, yue peugah bak teungku nyan, nyang meunan, tantang keu beumusti lôn kon, ilôn hana musti. Dan teukeudi undang lôn keu pih kalau nanti kujak ku eu-eu lé cit. Peue lom? Ha, mengikuti malam Asyura, malam yang paling gét lam donya nyoe, setelah itu adalah malam, pakon gét malam Jumat? Ternyata hari Jumat adalah kiamat dunia. Jadi kiamat dunia nyoe uroe Jumat, maka berhati-hatilah dengan hari Jumat. Maka untuk berhati-hati hari Jumat itu kiamat, malam Jumat geuyue beuleu ibadat. Beuna baca Yasin, beuna Samadiyah, beuna ya ma keu malam-malam Jumat. Maka lôn tuan, nyoe lôn peugah pengumuman cit bacut. Meusti neujak lôn malam Jumat, malam Jumat lôn hana lôn jak dakwah. Karena na majlis kamoe Nasirul Mubtadin di gampông. Ya, meusti neu bak punggong moto lôn na lôn tipék stiker Sirul Mubtadin. Ya, na majlis pengajian kamoe di gampông, na Samadiyah malam Jumat. Maka lôn pri dakwah malam Jumat. Di malam Jumat beuleu ibadat. Pakon? Karena hari Jumat kiamat. Tapi hana geupeugah Jumat nyang teuh. Ha, maka untuk berhati-hati. Ha, lagée kon lagée diprediksi lé kafé. Ka jameun ka iprediksi 2011 ureuëng nyang kiamat donya. Teuta pre 2011 ka 2012. Hana jadi. Ka ipeugah 2020. Ya, meunan-meunan lah, tapi hana jadi. Itu prediksi kafir. Tapi prediksi umat Islam nyang ka geupeugah lam kitab, kiamat uroe Jumat. Ya, meunan. Maka malam Jumat, geupeugah lam kitab, seluruh asoe donya nyoe keuot ih. Laôt keuot, gunong keuot, mandum asoe donya nyoe yoi keu asai malam Jumat. Pakon yoi? Yoi keu kiamat uroe Jumat. Kecuali nyang keu tanyoe-tanyoe nungku nyang hana jeulaih nyoe nyang teunang até di malam Jumat. Sai tanyong peue malam nyoe, malam Jumat. Yes! Nyan awak kheun yes nyan, hana rot até dia. Meusti tabuka ulée jih, meunyoe jeuet buka, kadang-kadang sikau utak lah ulée. Salah-salah dua kolor lah ulée. Ya kan? Ka? Meunyoe meunan urutan malam-malam nyang gét ka lheueh lôn peugah. Pakon tapeumulia malam lahé Nabi, tanyoe ka lheueh lôn peugah, malam nyang paleng gét, uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Untuk geutanyoe umat Nabi. Tapi untuk Nabi geutanyoe nyang paleng gét kon uroe lahé, peue cit? Malam 27 Rajab. Nyang ka hana peugah bunoe kan? Malam 27 Rajab nyan paleng gét, keu soe gét? Keu Nabi tanyoe. Pakon gét? Karena malam itu Nabi kita berjumpa dengan Khalik. Siapa itu Khalik? Allah. geuteumeung kalon Allah ngon mata ulée geuh. Maka itulah yang paling indah, yang paling berkesan dalam hidup Rasulullah. Kalian dengar? Ka jeuet woe jeuet? Hai, peujeuet mulia uroe lahé Nabi, ka mulang bak lom. Dakwah lôn meuulang-ulang nunggu. Ha. Pakon tamulia lahé Nabi? Karena Nabi mulia, di saat Nabi mulia, peue mantong nyang menyangkut dengan Nabi dimuliakan oleh Allah. Jadi cara jih meunoe nunggu. Watée ka geupeumulia lé Allah, meusti geupeumulia ata nyan, peue ata nyang meusangkot keunan, mandum geupeumulia lé Allah. Satu contoh, lôn tanyong bak droeneuh, undangan ureuëng meukawen na mulia? Pat mulia droeneuh. Undangan ureuëng meukawen lé taeu gamba jih inan dua idong linto ngon dara barô, abéh tabaca meupeue uroe keu langgot tadi. Na top ureuëng jak keubah nyan lam lemari? Hana, beurangkat jeuet bak aneuk upati jeuet. Ijok undangan keu geutanyoe, yum undangan 50 ribée, 70 ribée. Lheueh tabaca, siap tacok undangan, peugah keu keulapék barang gapeue. Tapi di saat undangan nyan meutuléh Bismillahirrahmanirrahim. Jeuet cok undangan nyan tiek langgot? Ha, pakon? Karena yang mulia bismillah. Di saat bismillah iduek bak undangan, mulialah undangan. Di saat bismillah iduek bak keureutah laén, mulialah keureutah laén. Rupanya asai ka meusangkot ngon barang mulia geupeumulia lé Allah. Contoh yang paling tolom. Quran mulia, kulét leumo na mulia? Hana. Kulét leumo lheueh tacaéng talhat bak pageue, seupôt talhat malam ipeuraé lé asée. Ka ipajoh lé asée, ipaké asée-asée. Tapi cicok kulét leumo nyan, neurah beugleh na adée beutho, neupeugét keu Quran. Poh 3 malam, poh 4 malam ureuëng beuet icom Quran. Icok ipeuduek bak ulée, ipeuduek bak dada. Pakon icom kulét leumo? Karena ngon jih Quran. Ci neucok kulét leumo neupeugét keu tambo. Ibu tahu tambo? Ah, sampai na nan meulasah, meulasah tambo. Tacok kulét leumo, taikat bak drom, tapeuduek bak meulasah. Jameun tambo nyan untuk geupeugét sawoe ureuëng, geupeugét rapat di na gotong royong dan sebagainya. Tapi ban taikat keu kulét tambo teungku, poh 3 malam ipoh lé ureuëng. Ipéh lé ureuëng, poh 3 malam ipoh lé gob. Andai kata kulét leumo jih itanyong bak ureuëng poh, "Keupeue kapoh lôn poh 3 malam?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Meungon lom ngon tambo ma keuh." Tapi di saat kulét leumo tapeugét keu lapék Quran, poh 3 malam icom lé gob. Droeneuh ureuëng inong mulia geupeugét lé Allah. Tapi syarat jih kayét droe, konek droe, konek bahasa wifi. Takonek droe bak barang nyang mulia, baru mulia. Ci droeneuh ureuëng inong neumeukawen ngon toke, puta ihôi lé gob keu droeneuh, peurumoh toke. Neumeukawen droeneuh ngon sidroe bos, droeneuh peue ihôi? Peurumoh bos. Neumeukawen ngon guru, puta ihôi lé gob? Ibu guru. Neumeukawen ngon geusyik, droeneuh ihôi ibu geusyik. Neumeukawen ngon teungku, pimpinan dayah, soe ihôi droeneuh? Ummi, masya Allah. Hantom tadeungoe nyan ummi. Meusi ummi geumeukawen ngon bos, ék cocok tahôi ummi bos. Ya kan? Ilôp lam ulée na talôn peugah. Meunyoe nyan han ilôp hana kutu'oh peugah kiban ulée neuh. Ah, coba lihat. Nyoe lôn peuwék-wék lé keunan. Enteuk neueu teuk, pakon geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi, karena Nabi itu mulia. Satu contoh yang lain yang leubeh tok. Hai mi meutuwah keunoe neueu ateueh lôn hana peue-peue han beungéh lakoe neuh. Tapi bék neupandang treb-treb, nanti tertarik. Ah, kan? Neueu bak ulée lôn, bak ulée lakoe droeneuh na tupi. Tupi nyoe padum yum? Yum tupi nyoe 35, 40, abéh tiga 50 ribée. 50 ribée yum tupi. Tapi di saat tupi nyoe iduek bak ulée sidroe ureuëng malém, meuhai that yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulée tu di blang blah dih. Masya Allah, meuhai yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulée Abu Kuta Krueng Teungku, meuhai yum. Teungoh geuseumeubeuet tu di blang blah deh, geusuet tupi geupeuduek ikeue. Ijeuet ureuëng laén ilingkeue ikeue ateueh tupi Abu? Ha, malah watée neuk jak 2 meter, ipoh hawa meunan iwet ukôb jaoh Teungku. Ha. Pakon? Karena na tupi dikeue, ya kan? Ya, neukalon, masya Allah, Teungku mulia tupi nyan. Tapi di saat tupi nyan iduek bak lakoe geutanyoe, iduek bak aneuk geutanyoe, hana mulia, geuduek lam keudè kupi poh 3 malam geunonton bola, tupi bak ulée. Itamong ngon Teungku meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulée. Bum, ikhôb, itanyong lom, na chip dua aneuk. Ya kan? Ha, meunyoe meunan pakon ijeuet khôb bak ulée tanyoe, tanyoe hana mulia. Neueu lom, silop Swallow padum yum di meunasah dayah? 100 ribée? Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100 ribée, ukeue kujak kuba Swallow saboh moto. Silop Swallow 10 ribée. Nyan soe tukang sôk Swallow nyan, nyan pih teugantung ureuëng sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Kuta Krueng, nyang sôk nyan Abu Mudi Samalanga, Walid Nu dan sebagainya ureuëng-ureuëng nyoe. Tu di blang blah déh sôk Swallow, Swallow nyan mulia mi eu. Siap geujak tu rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meunan geulangkah tu cit kana ureuëng cok silop i likot, silop-silop ipeutamong u dalam. Ipeuduek beugét i likot pintoe. Meusi teukeudi teungoh geusuet lé tu ijak ureuëng laén teungku, aki jih meulabô leuhop, ibloh silop tu, beungéh neupeuhat. Salah-salah meunyoe na aneuk muda cit bak muka itumbok. Itumbok aneuk muda nyan nyang tukang bloh nyan. Padahai nyang tumbok nyoe mi seumayang kan. Ha, ya kan? Ha, tapi beungéh hi karena tabloh silop ulama. Nyan, kalon. Nyan, maka mulia silop Swallow 10 ribée nyan. Tapi di saat silop Swallow nyan nyang sôk ureuëng meunasah dayah tanyoe hana mulia, tajak u meulasah hana pré gadôh meulasah. Ya kan? Malah tatuléh bak silop, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyang kot. Ha, ni. Meunyoe meunan, tanyoe beumulia, di saat geutanyoe ka mulia, Allah neupeumulia barang nyang meunyangkot ngon tanyoe. Maka Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah, peue ta geupeumulia, mandum nyang na bak Nabi geupeumulia, teumasok uroe lahé na Isra Mi'raj, perjalanan Nabi juga Allah muliakan. Ahli nyan peue ta geupeumulia, ôk Nabi mulia. Maka ôk Nabi mantong ikeubah, tamong ju dek keunan lom. Ha, mantong lôt sewa BO tu. Hana jiôh, blang blah deh geutreun nyoe. Aneuk miet dayah, nyoe aneuk miet dayah. Tamong ju. Ulik u dalam lom jeuet keudeh. Ha, jeuet. Ka? Oi, pat mantong. Oh, ramé ke? Nyang kurang sampai poh 1 na ureuëng. Lama le-le dakwah. Duek ju le, ya. Ka? Dan murid Teungku Salihin, ya? Oh, mam tuah dah. Ha, nyang gurée lôn tuan, ya. Lé geuh nyang gurée keu lôn, lé lôn gurée keu nyang ka tuwoe. Ka, lôn gurée keu gaya, bèk salah, ka tuwoe ku. Gurée tanyoe mandum, buka lé. Ho ka trok cerita, sini kalon lom. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Ya, ôk Nabi sampai uroe nyoe mantong ikeubah lam museum. Surban Nabi mantong ikeubah, bajée Nabi mulia, silop Nabi mulia, ié babah Nabi mulia, ié reuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék mulia. Watée takheun iék mulia, ék mulia, teuingat ureuëng ék trok bak keunan, apa itu sebuah ejekan? Kon. Tanyoe sering takheun bak lam yah talim, "Neutoh ié ék beuka santan, meunan taulan tapeucaya." Neutoh iék ngon ék hana beukas bak Nabi. Pakon hana beukas? Watée geutoh bak tanoh, iuet lé tanoh mieu. Nabi tanyoe neutoh ék, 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 iuet lé tanoh. Meunan geutoh khum iteugom lé tanoh. Keupeue? Ipeumulia Nabi. Bèk sampai tinggai ék Nabi, bèk iejek lé gob. Itanyong teupo ék nyoe, ék Nabi. Maka ék, ék iuet lé bumoe. Ék tanyoe i meunasah dayah lheueh tatoh inan ateueh tanoh 15 uroe hana gadôh. Lewat manok-manok han ék, ieu lé asèe-asèe meuhapé ulèe. Ikheun lé asèe, geutak khieng ék droeneuh bang. Tayue pajoh bak asèe, kheun neupajoh keudroe neuh bang, kèe hai kumubuet hai lagèe nyan. Ka? Ah, hai. Meunyoe meunan iék ngon ék Nabi juga darah Nabi mulia. Nabi tanyoe neubeukam. Pernah dengar beukam? Beukam adalah mengeluarkan darah dari dalam tubuh. Peuteubiet darah lam tuboh. Keupeue geupeugah beukam nyan? Rupanya beukam nyan meunoe. Ureuëng-ureuëng nyang keunong darah tinggi, meunyoe sering tabeukam, rupanya han keunong darah tinggi. Ureuëng meunasah dayah jameun hantom pernah tadeungoe darah tinggi. Walau hana geubeukam. Pakon? Peunyeubab nyan meunoe, jameun di meunasah dayah, ureuëng yoh gohlom maju, yoh gohlom kaya, yoh gohlom na sibuk di perkantoran, dagang meukat, peugah buka keudè, umumnya ureuëng meunasah dayah nyoe geujak u blang. Watée tajak u blang, pacat kôb jai lam blang. Ikab lé pacat. I pacat meutuwah nyan cukôp hék tajaga, tasôk sipatu pacok bék ikab bak aki ban tawoe ka lam geutiek. Tasôk bajée-bajée bék ikab lam geutiek ban tawoe paih bak binéh pusat ikab. Nyan hana ikab lé pacat, tabeujah agak lhok bacut ban tajak u blang na lintah, ikab lintah, lintah nyan ipiep darah. Maka lintah jameun lintah paya ipiep darah. Tapi hari ini ada lintah laén. Peue ata lintah? Lintah darat. Nyan darat mita rezeki di ka lé lam paya. Ya, meunan. Lintah darat penghisap darah rakyat. Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jameun tajak u blang ikab lé lintah, ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok, taikat keuleumbu, ikab lé pijét. Hana gadoh-gadoh, maka hana keunong darah tinggi. Maka uroe nyoe ureuëng nyang keunong darah tinggi kareuna tanyoe uroe nyoe hana lé ikab lé pacat, hana lé ikab lé lintah, hana lé ikab lé jamok, pijét hana lé, rumoh ka lagak, kasô ka mewah tanyoe, ka na macam-macam, maka keunonglah darah tinggi. Di saat keunong darah tinggi, bak u Medan, trok u Medan na terapi lintah. Terapi lintah nyan meunoe cara Teungku, siap, ipeu-ipeu meusi meunyoe bak rueng, icok jarom, icop bacut, iteubiet darah, icok lintah ipeukab. Ipiep di darah lé lintah, sab, itarek, sampai trok siploh-ploh boh lintah nyoe. Ka troe, rhot keudroe. Oh, ureuëng sakét ulée, sering sakét ulée. Icok sikin, ikréh inoe bak ulée, icop bacut, iteubiet darah, ipeukab lintah, ipiep lé lintah, watée ka troe lintah, bup rhot lintah. Tatanyong bak ureuëng nyang peukab nyan, padum péng ikoh ikab lé lintah, 300 ribée, 400 ribée, 400 ribée ikab lé lintah. Ureuëng meunasah dayah jameun ikab lé lintah, geutanyong bak lintah, bup rhot, padum bayeue, itu lintah gratis bang, singoh neujak lom. Ya kan? Ha, Allah ka lheueh geuatô, rupanya Allah neupeugét lintah, Allah neupeugét jamok, Allah neupeugét pijét, mandum na faedah. Ureuëng agam ngon ureuëng inong soe le peunyakét? Le ureuëng inong. Pakon tanda jih ureuëng inong, pat tanda ureuëng inong le peunyakét? Maka bak ureuëng inong na darah peunyakét nyang setiap saat hana, walaupun hana sabe-sabe, tapi trok bak watée teubiet darah peunyakét. Apa itu darah peunyakét? Darah haid. Bahasa lawét nyoe menstruasi. Ya kan? Menstruasi. Bék menstruasi. Belacan. Sineuk kamoe agam, lakée meuáh mi hana tom meukalon ata nyan, tapi meuteupeue. Pajan kamoe teupeue? Di saat meunyoe na tabeuet, meunyoe hana ibeuet, hana iteupeue. Ureuëng iteubiet darah haid geupeugét darah peunyakét. Warna haid trok bak warna kamoe teupeue. Dia kemerah-merahan. Karena lewat mirah sampai warnanya kehitam-hitaman geupeugét lam kitab. Mirah that-that lewat keuntai ka meuitam. Peureuséh lagée lengkong bak cindoi. Dia keluar, ci neudeungoe talôn peugah, nyoe kan tapeugah jih nyoe ngon idong cit mandum peureulée teupeue nyang ka dibi teupeue sabab kan troh masa nyan. Jih watée iteubiet, na nyang iteubiet siuroe simalam, na nyang lhée uroe lhée malam, ada nyang 7 hari 7 malam, na nyang 8 uroe. Tapi sebanyak-banyak haid geupeugét lam kitab 15 uroe, 15 malam. Andai kata nyoe lakée meuáh mi, tacok darah haid nyang iteubiet nyan dari 15 uroe, meusi 15 uroe, dari siuroe keu 15, tapeusapat darah nyan, lôn tuan rasa nyang model le-le that iteubiet Teungku, na meunyoe tapeusapat saboh tima na. Coba neubayangkan saboh tima darah kuto nyang iteubiet lam tuboh tanyoe. Maka Allah geuatô sibuleuen teuk ka lé ukeue ka lé na lom iteubiet lé darah peunyakét. Maka siap ureuëng nyang iteubiet hé, lancar iteubiet hé, lheueh abéh hé, puntông hé, geumanoe-manoe, badan-badan seugar, phui badan. Ka nyan mi kan? Nyan, droeneuh agam mantong rasa. Tapi uroe nyoe beudôh ureuëng inong meugeuuet teuk pel KB untuk menghentikan haid. Gara-gara tauet pel KB meuteudong teuk darah hé, coba neubayangkan saboh-saboh tima teuduek lam tuboh neuh hana iteubiet darah kuto, sehingga meuteumbon teuk efeknya ka teumbon. Gara-gara geuuet pel KB ka teumbon. Bulat badan. Tapi kon mandum, lakée meuáh, kon mandum asai teumbon ngon pèl ka. Bék enteuk watée neueu Pak Geuchik ka na peugah ngon pèl KB cit na. Lakée meuáh Pak Geuchik. Hai meunoe meunyoe tapeugah keu ureuëng laén bermasalah, ku takot ipoh lôn, man Geuchik ka hana mungken jak poh lôn. Contoh, contoh. Lakée meuáh. Bukai lé. Artinya meunoe, ureuëng inong ka teumbon gara-gara geuuet pèl ka. Watée ka teumbon meugabuek geuteuk. Meusibok teuk, akhirnya ka peureulée beupijuet. Nya, watée peureulée beupijuet hana geutuoh peugét, meugeudownload teuk bak HP, geupeugét teuk mata senam aerobik. Ah, watée malam ka keuh hana buet meupeugét-peugét teuk meunoe keudroe. Bot lé meunoe. Ah, nyang khém raya nyan, nyan peungalaman. Ternyata Allah ka geuatô, tapi han tatong lagée Allah atô. Ya, meunan ka. Ho ka trok cerita. Hana tuho lé, pasti hana tuho. Nyang lôn keumeung peugah, Nabi pernah beukam. Neupeuteubiet darah. Di saat Nabi neubeukam, neupeuteubiet darah, keunoe neueu. Geucok darah Nabi neupeulôp lam saboh kaca, meunyoe basa tanyoe lam pluek. Neucok darah lagée nyoe, ka lheueh neubeukam, neucok darah nyan neuhôi sidroe sahabat. "Wahai sahabat," "Nyoe ya Rasulullah, ka tulông cok darah nyoe kasom siat. Kajak keubah keudeh, bék na ureuëng kalon, meusidroe bék na ureuëng kalon kasom." "Gét ya Rasulullah." Geucok ju darah nyan meugeuba plueng teuh lé ureuëng nyan. Watée geuneuk som meususah geuteuk. Geutakot meunyoe geusom hinoe na ureuëng kalon, geusom hinoe na ureuëng kalon, ho kusom, hana kutuho som. Teungoh geuba plueng-ba plueng nyan, meutingat geuteuk, Nabi pernah neupeugah, "Soe mantong darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Tingat ureuëng nyoe, seudangkan nyoe bak jaroe lôn adalah darah Nabi. Andai kata darah nyoe lôn jieb, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn, dan lôn geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan hai mi meutuwah, meugeujieb teuk. Nyoe hana tapeugah cerita nyan, sampai seupôt, sampai singoh ham teumeung jieb ie. Rupanya lheueh geujieb darah nyan, abéh geucok pluek geuboh. Geubeudôh geujak lom bak Nabi. Nabi geutanyong, "Ka lheueh neusom darah nyan?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Man kiban cara keu neusom lam pruet droeneuh?" "Lôn jieb, ya Rasulullah." "Keupeue neujieb?" "Tingat lôn droeneuh peugah, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Maka lôn jieb, ya Rasulullah." "Man kiban?" "Hai peue kiban?" "Mulai saát nyoe, detik nyoe, gata neupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Masya Allah. Ya, darah Nabi mulia. Bunoe lôn cerita keu silop. Keunan silop swallow bunoe. Ah, nyan silop-silop kucerita malam nyoe. Nabi Musa, nyang na duek bak silop na cerita Nabi. Nabi Allah Musa hai mi meutuwah bak saboh watée neuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Nan teupat Palestina? Hana, meunyoe rak Juli wét uneun keunan. Nabi Musa neuneuk tamong dalam saboh masjid nyang namanya Baitul Maqdis. Ha. Watée neuneuk tamong nyan Nabi Musa na silop bak gaki. Nabi Musa na silop bak gaki. Neubeuet gaki neuneuk tamong lam masjid, rupanya hana neusut silop. Allah neukheun, karena Nabi Allah Musa bisa berbicara langsung, berdialog, berkomunikasi dengan Allah secara langsung. Jeuet peugah haba ngon Allah, tapi han deuh kalon Allah. Ya, maka na tameurunoe tanyoe bak tauhid, watée tameurunoe wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, na nyang dalil jih, "Wa kallamallahu Musa takli," dalil qidam. Beulawang kaca kuan tu. Dalil kalam. Oke, jadi aku nemu peungeut nama lain. Dalil kalam, Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, beliau ada sendalnya, Bu. Allah neukheun, "Musa, ya, ya Allah, buka sendalmu." Copot sendalmu. Bék su silop, bék peutamong silop lam masjid. Lebih mulia masjid dengan sendalmu. Meubruh geusu silop. Maka hana ureuëng peutamong silop lam masjid. Meulam meulasah hana soe peutamong silop. Cit teuh malam nyoe peutamong silop lam meulasah. Nyoe u luwa meulasah iklawa lewat nyoe. Kan iklawa silop, meusigoe ngon ureuëng sôk iklawa. Adak meuiklawa silop laén masalah. Nyoe ureuëng-ureuëng sôk ikeudeh lam blang iti. Ya kan? Maka lebih mulia masjid daripada sendalmu. Pruh gusok silop. Itu Nabi Musa. Tapi Nabi tanyoe Nabi Muhammad, dikala Isra dan Mi'raj, beliau naik ke laut iron. Ah, iji meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Geuék u langét. Watée Nabi Muhammad neuék u langét, hai, soe mulia langét ngon bumoe? 10 goe mulia langét. Pakon mulia langét? Seluruh kemaksiatan, maksiat na lam bumoe, tapi tidak ada di, inoe meunasah dayah, nyoe lakée meuáh contoh, peue nyang hana maksiat. Hana bék nak peugah meunan Teungku. Ureuëng tinggai seumayang hana meunasah dayah. Dosa paling rayeuk na meunasah dayah. Na reuncana lawan lom? Alheuh nyan ureuëng tinggai puasa na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng hana boh jakeuet na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng seuôt lakoe keureutam-keureutum, dum meunasah dayah. Dosa rayeuk. Ureuëng nyang durhaka ngon ureuëng chik na di meunasah dayah. Nyang seumeungeut na, meuzina na. Nyoe nyang ka jeuet masalah. Kutakot ipoh keu. Geuseuôt lé Pak Geuchik, nyan bék na peugah-peugah Teungku meunasah dayah. Hi meunasah dayah ubé teuingat lôn, lôn ka dua boh periode kuduek keu Geuchik Teungku, hantom peureunah hi meuzina lam meunasah dayah. Hai Pak Geuchik meutuwah neudeungoe ata lôn peugah. Sidroe ureuëng geupeunikah aneuëk, hana geuhnyan nyang wali nyoe hana sah geuhnyan jeuet keu wali. Wali tinggai seumayang, pasék. Wali tinggai puasa, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Geuhnyan ka na hareuta cukôp le hana geujak u haji, pasék. Geupeunikah aneuëk, wali pasék, hana sah nikah. Di saát hana sah nikah, peue geuboh nan? Zina nyang keu nyan lôn peugah hai Pak Geuchik. Bék na reuncana apoh keu malam nyoe. Maka nyoe peunteng tadeungoe dakwah beuhabéh nyoe masalah. Ha, kan? Meunyoe nyan alasan lôn peugah na peue hana? Na, meunyoe meunan na maksiat nyang paleng rayeuk di gampông tanyoe. Rata gampông na. Meunyoe meunan, agen sabu-sabu na di bumoe, agen ganja na di bumoe, agen chip na daerah tanyoe. Sekitar petai kan aku dah puas. Sekitar. Sekitar kan aku dah nyan. Ka? Ilôn na muphom petai. Ka adak meutak kira muphom bupanyang keuneuk peugah nyan. Hana kudoh. Hantom ku tanya, kutanyang-tanyang na kiban tanya, peugah meunan-meunan meunan hana kudoh aku. Ya. Sini bak HP lôn, hana teupeu na bak HP lôn. Nyang na nyang keu nyan sagai, nyang na ji SMS sagai, na WA sagai, laén hana kudoh lôn. Ka. Hana that meupeureumeun. Maka droeneuh watée telepon lôn sering hana lôn cok. Ya, kon hana lôn cok. Kadang-kadang na SMS hana lôn balah, kon hana lôn balah, tulisan hana gét. Ka? Ah, ho ka trok cerita. Meunyoe meunan di bumoe nyoe peunoh deungon maksiat. Ureuëng buka aurat di bumoe nyoe, tapi di langét hana Teungku. Hana di langét. Na tom pernah neudeungoe sidroe polisi nyoe na awak Polres pat sidroe. Ha kan? Na awak Polres syedara lôn. Ha, tak nyoe na geupeugah bak lôn, meunyoe neujak-jak keudeh u Takengon Teungku neupiôh bak Kapolres Takengon. Bak Kapolres yue piôh droe ku. Iro ku meunan até ku tanyoe. Rupanya geupeugah lagée nyan, meunyoe neupiôh keudeh Teungku lôn neubi hadiah keu droeneuh, masya Allah. Mayo ku cit keu droe ku, meunyoe ibi beudé jeuet nyang gura ijok aneuëk itok. Buka, ureuëng gampông droeneuh, na ureuëng gampông droeneuh. Rupanya gobnyan fan cit geupeugah keu lôn. Ka, neudeungoe lôn peugah. Na top. Kutai. Hai, sini deungoe lôn peugah. Meunyoe meunan ubé na maksiat na di bumoe, tapi tidak ada di, na tom neudeungoe ipeugah lé awak Kapolres, oh mak. Kemarin agen sabu-sabu itu 150 kilo dia bawa lari, tapi lolos. Kenapa lolos? Naik ke langit. Nah, hana. Meunyoe meunan di langét hana maksiat. Kenapa? Karena penduduk langit itu yang ada adalah malaikat. Penduduk langit itu para nabi. Maka watée neu-Isra dan Mi'raj Nabi geutanyoe, neumeureumpok Nabi Adam, neumeureumpok Nabi Isa, neumeureumpok Nabi Idris, neumeureumpok Nabi Musa, neumeureumpok Nabi Harun, neumeureumpok Nabi Yusuf, neumeureumpok Nabi Ibrahim pada langit yang ketujuh. Maka penduduk langit itu adalah makhluk-makhluk la ya'sunallah. Mereka tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Nyan makhluk mulia. Maka Nabi tanyoe neuék neu-Isra dan Mi'raj ngon silop. Ha, nyan kan permasalahan jih silop. Neuék Nabi ngon silop, langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, meuteuntée bak langét keunam sampai troh bak langét ketujuh. Di langit yang ketujuh ada yang namanya Aras. Aras itu tempat yang paling mulia di langit. Di Aras itu ada kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada sebatang pohon kayu yang melebihi besarnya daripada dunia ini 100.000 kali. Leubeh raya bak kayée nyan. Dinamakan dengan Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Watée Nabi neuék dari langét ketujoh nyan sampai neuék dari Sidratul Muntaha nyan hingga berjumpa dengan Allah, di mana kita tidak tahu lagi, tidak ada alam lagi nyang hana teudupat lé geutanyoe. Kon bak langét ketujoh meureumpok. Ya, meunan. Hadirin yang berbahagia, di saat Nabi tanyoe trok bak Aras nyan, karena Aras tempat yang mulia, di sana berkumpulnya triliunan malaikat mukarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah, yang selalu memuji Allah. Watée trok bak Aras nyan, Nabi tanyoe geusuet silop. Beliau buka sendalnya. Teungoh neusuet-suet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék suet silop, Muhammad. Han geubi suet silop. Beda ngon Nabi Musa, "Buka sendalmu." Tapi Muhammad, "Jangan buka sendalmu." Leubeh mulia tayub tapak gaki gata daripada Aras. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan pernah ada Aras, kursi, loh dan kalam. Meusapeue hana kupeugét meunyoe kon karena gata Muhammad. Injak Aras itu dengan sendalmu. Gilho Aras nyan ngon silop gata Muhammad. Geuék Nabi ngon silop ateueh Aras. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa, Aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Meunyoe meunan, andai kata Nabi Muhammad hana neupeugét, meugeutanyoe tan aras-aras kursi pih han, maka geukheun lé Allah, "Gilho ngon silop gata." Nabi tanyoe neuék ateueh Aras ngon si, na tom neueu silop Nabi? Yang punya HP boleh buka sebentar, waktunya singkat, tulis di Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, hana HP ku Teungku, hawa keuneuk eu silop, kamoe ka tuha, hana meu-oh hai Teungku, ata nyan neukalon bak ulée ureuëng agam. Nyang na sôk tupi, nyang model